imaginar el proyecto de infraestructura más importante de la región en mucho tiempo. Te has atrevido a soñar a un sur-sureste unido y conectado. Te has propuesto lograr el desarrollo y equilibrio de una región que merece pasar del olvido a una nueva era de transformación y crecimiento. Una región que irá de la mano de nuestro presidente, licenciado Andrés Manuel López Obrador. Es momento de que el sur se una. Nos sentimos respaldados por una cultura y una sabiduría milenarias que nos han enseñado a convivir y a construir con la naturaleza, sitios majestuosos en los lugares menos pensados, que hasta hoy siguen siendo ejemplo de fuerza. Es por eso que hoy celebramos nuestra unidad, llamándola Tren Maya. Damos paso a la realización de este gran proyecto, que sin ninguna duda traerá grandes beneficios al sur de nuestro país. Es momento de poner la mirada en lo más alto y seguramente podremos llegar ahí. Por nuestros estados del sur, por nuestra gente, por nuestro México, por ti. Ya estás informado. No olvides darle like a este video, comparte y suscríbete a Escucha Diario.